Juvénal. Retournant à l'école, ô mon vieux Juvénal, âme d'ivoire et d'or, descend du tribunal, où depuis 2000 ans tes vers superbes tonnent. Il paraît, vois-tu bien, ces choses nous étonnent, mais c'est la vérité selon Monsieur Riancet, que lorsqu'un peu de temps sur le sang a passé, après 1 an ou 2, c'est une découverte, qu'aucun disent les morts avec leur bouche verte, le meurtre n'est plus meurtre et le vol n'est plus vol. Monsieur Veillot, qui tient d'Ignace et d'Oriol, nous l'affirme, quand l'heure a tourné sur l'horloge, de notre entendement ceci fait peu l'éloge, pourvu qu'à Notre-Dame on brûle de l'encens, et que l'abonné vienne aux journaux bien pensants. Il paraît que, sortant de son lit de suaire, joyeux, en Panthéon changeant son ossuaire, dans l'opération par Monsieur Fouldaidé, par les juges lavés, par les filles fardées, au miracle, entouré de croyants et d'apôtres, en dépit des rêveurs, en dépit de nous autres, noirs poètes bourrus qui n'y comprenons rien. Le mal prend tout à coup la figure du bien. Il est l'appui de l'ordre. Il est bon catholique. Il signe hardiment. Prospérité publique. La trahison s'habille en général français. L'archevêque ébloui bénit le Dieu succès. C'était crime jeudi, mais c'est au fait dimanche. Du pourpoint probité, l'on retourne la manche. Tout est dit. La vertu tombe dans l'arriéré. L'honneur est un vieux fou dans sa cave murée. Ô grand penseur de bronze, en eau dure cervelle, faisons entrer un peu ces morales nouvelles. Lorsque sur la grand combe ou sur le blanc de zinc, on a revendu 20 ce qu'on a payé 5. Sache qu'un guet-apens par où nous triomphâmes est juste, honnête et bon. Tout au rebord des femmes, sache qu'en vieillissant le crime devient beau. Il plane signe après à être envolé corbeau. Ouais, tout cadavre. Il est l'appui de l'ordre. Il est bon catholique. Il signe hardiment. Prospérité publique. La trahison s'habille en général français. L'archevêque ébloui bénit le Dieu succès. C'était crime jeudi, mais c'est au fait dimanche. Du pourpoint probité, l'on retourne la manche. Tout est dit. La vertu tombe dans l'arriéré. L'honneur est un vieux fou dans sa cave murée. Ô grand penseur de bronze, en eau dure cervelle, faisons entrer un peu ces morales nouvelles. Lorsque sur la grand combe ou sur le blanc de zinc, on a revendu 20 ce qu'on a payé. Mais comme en même temps, dans ce travail normal, la vertu devient faute et le bien devient mal, apprends que, quand Saturne a soufflé sur leur rôle, Néron est un sauveur et Spartacus un drôle. La raison obstinée a beau faire du bruit. La justice, ombre pâle, a beau, dans notre nuit, murmurer comme un souffle toutes les oreilles. On laisse dans leur coin bougonner ces deux vieilles. Narcisse gazetier l'épée de ce volant. Pourquoi tu montes nos yeux ces lumières-là? Que font qu'on aperçoit tout sous un nouvel angle et qu'on voit Malherbe en regardant de l'angle? Sachons dire, le bœuf est grand, Percy est beau,
Laissons la pudeur au fond du lavabo. Le bon, le sûr, le vrai, c'est l'or dans notre caisse. L'homme est extravagant qui, lorsque tout s'affaisse, proteste seul debout dans une nation et porte à bras tendu son indignation. Que diable! Il faut pourtant vivre de l'air du rue et ne pas s'entêter aux choses disparues. Quoi? Tout meurt ici-bas? L'aigle comme le ver, le charançon périt sous la neige l'hiver. Quoi? Le pont neuf fléchit lorsque les eaux sont grosses. Quoi? Mon cou détruit. Quoi? Je perce mes chausses. Quoi? Mon feutre était neuf et s'est usé depuis. Et la vérité, maître, aurait, dans son vieux puits, cette prétention rare d'être éternelle. De ne pas se mouiller quand il pleut, d'être belle à jamais, d'être reine en n'ayant pas le sou, et de ne pas mourir quand on lui tord le cou. Allons donc, citoyen, c'est au fait qu'il faut croire. Sur ce, les charlatans prêchent leur auditoire d'idiots, de moucheurs, de grues, de philistes, et de gens pleins d'esprit détroussant les crétins. La bourse rit, là-haut s'offre aux badauds et prismes, la douce hypocrisie éclate en aphorismes. C'est bien, nous gagnons gros et nous sommes contents, et ce sont juvénales les maximes du temps. Quelques sodéiacres, clos dans je ne sais quelle bouche, trouva ses vérités en balayant Montrouge. Si bien qu'aujourd'hui, fier et roi des temps nouveaux, messieurs les aigrefins et messieurs les dévots déclarent, s'éclairant l'heure de leur cierge, Jeanne d'Arc courtisane et Messaline vierge. Voilà ce que curé, évêque, à la pointe, au nom du Dieu vivant, démontre en 3 points. Et ce que le filou qui fouille dans ma poche prouve par A plus B, par argot plus baroche. Maître, voilà-t-il pas de quoi nous indigner? À quoi bon s'exclamer? À quoi bon trépigner? Nous avons l'habitude, en songeurs que nous sommes, de contempler les nains bien moins que les grands hommes. Même toi, satirique, et moi, tribun amer, nous regardons en haut. Le bourgeois dit en l'air. C'est notre infirmité. Nous fuyons la rencontre des sots et des méchants. Quand le don Bidault montre son crâne et que le foule d'avance son menton, j'aime mieux Jacques Coeur, tu préfères Caton. La gloire des héros, des sages que Dieu crée, est notre vision éternelle et sacrée. Ébloui, l'œil noyé des clartés de l'azur, nous passons notre vie à voir dans les terres pures resplendir les géants, penser au capitaine. Nous regardons, au bruit des fanfares lointaines, au-dessus de ce monde où l'ombre règne encore, mêlant dans les rayons leurs vagues poitrails d'or, une foule de chars volés dans les nuées. Ou si le sein des gueux et des prostituées, quand ils se heurtent à nous, blesse nos yeux pensifs. Soit, mais réfléchissons. Soyons moins exclusifs. J'ai les cœurs abjects. Et toi, tu t'en défies. Mais laissons-les en paix dans leur philosophie.
Et puis, même en dehors de tout ceci, vraiment, peut-on blâmer l'instinct et le tempérament? Ne doit-on pas se faire aux natures des êtres? La fange à ses amants et l'ordure à ses prêtres. De la cité Bourbier, la vie ses citoyens. Où l'un se trouve mal, l'autre se trouve bien. J'en atteste Minos et j'en fais juger acte. Le paradis du porc, n'est-ce pas le cloaque? Voyons, en quoi? Réponds, génie âpre et subtil. Cela nous touche-t-il et nous regarde-t-il? Quand l'homme du serment dans le meurtre patauge, quand M. Beauharnais fait du pouvoir une auge, si quelque évêque arrive et chante Alléluia, si Saint Arnaud bénit la main qui le paya, si tel ou tel bourgeois le célèbre le loue, s'il est des estomacs qui digèrent la boue. Quoi? Quand la France tremble au vent des trahisons, stupéfaits et naïfs, nous nous ébahissons. Si parieur vient manger des glands sous ce grand chêne, nous trouvons surprenant que l'eau coule à la Seine. Nous trouvons merveilleux que trop long soit Scapin. Nous trouvons inouï que du pain soit du pain. Un vieux penchant humain mène à la turpitude. L'opprobre est un logis, un centre, une habitude, un toit, un oreiller, un litier des charmants, un bon manteau bien ample où l'on est chaudement. L'opprobre est le milieu respirable aux immondes. Quoi? Nous nous étonnons d'ouïr dans les deux mondes les dupes faisant cœur avec les schnappants, les gradins, les niais vantés ce guet-apens. Mais ce sont là les lois de la mère nature. C'est de l'antique instinct l'éternelle aventure. Par le point qui séduit ses appétits flattés, chaque bête se plaît aux monstruosités. Quoi? Ce crime est hideux? Quoi? Ce crime est stupide? N'est-il plus d'animaux pour l'admirer? Le vide s'est-il fait? N'est-il plus d'êtres vils et rampants? N'est-il plus de chacals? N'est-il plus de serpents? Quoi? Les baudets ont-ils pris tout à coup des ailes? Ou se sont-ils enfuis aux voûtes éternelles? De la création là n'a-t-il disparu? Quand Cyrus, Hannibal, César montaient à cri, cet effrayant cheval qu'on appelle la gloire, quand elle est effarée de joie et de victoire, ils passaient flamboyants au fond des cieux vermeils, les aigles leur criaient, vous êtes non pareils. Les aigles leur criaient, vous portez le tonnerre. Aujourd'hui, les hiboux acclament le sonneur. Eh bien, je trouve bon que cela soit ainsi. J'applaudis les hiboux et je leur dis merci. La sottise se mêle à ce concert sinistre, tant mieux. Dans sa gazette, où Juvénal, tel cuistre, déclare, avec messieurs d'Arras et de Beauvais, Mandrin très bon, il dit l'honnête homme mauvais. Foule aux pieds les héros et vante les infâmes. C'est tout simple. Mais vraiment, nous serions bonnes âmes de nous émerveiller lorsque nous entendons des veuillots lauriers préférés les chardons. Donc laissons aboyer la conscience humaine, comme un chien qui s'agite et qui tire sa chaîne. Guerre au juste proscrit, gloire au coquin fêté, et faisons bonne mine à sa réalité.
acceptant cet empire unique et véritable, saluant sans brancher, trétaillon connétable, Maigrat grand aumônier, Bosco grand électeur, et ne nous fâchons pas s'il advient qu'un rétère, un homme du Sénat, un homme du conclave, un eunuque, un cagot, un sophiste, un esclave. Esprit sauteur prenant la phrase pour tremplin, après avoir chanté César de grandeur plein, et ses perfections et ses mansuétudes, insulte les bannis jetés aux solitudes, ces brigands qu'a vaincu Tibère Amphitryon. Vois-tu, c'est un talent de plus dans l'histrion. C'est de l'art de flatter le plus exquis peut-être. On chatouille moins bien Henri VIII, le bon maître. En loin Henri VIII qu'en déchirant Maurice. Les dictateurs d'esprit, bourrés de loges crues, sont friands dans leur gloire et dans leurs arrogances, de ces raffinements et de ces élégances. Poète, c'est ainsi que les despotes sont. Le pouvoir, les honneurs sont plus doux quand ils ont, sur l'échafaud du juste, une fenêtre ouverte. Les exilés, pleurant près de la mer déserte. Les sages torturés, les martyrs expirants, sont l'assaisonnement du bonheur des tyrans. Juvénal, Juvénal, mon vieux lion classique, notre vin de champagne et ton vin de massy, les festins, les palais et le luxe effréné, l'adhésion du prêtre et l'amour de Phryné, les triomphes, l'orgueil, le respect, les caresses, toutes les voluptés, toutes les ivresses. On s'abreuvait ces gens, on se gorgeait fin, son meilleur à boire ont un goût bien plus fin. Si l'on n'est pas un sot à cervelle exigu, dans le coupe où Socrate hier a bu la ciguë.